hinahina nani ma ke alanui I hea lā ka hua e ʻanoʻi ai Aia lā i nā wāwae o ke ala ʻaʻa Hulou iho i ka ʻōpū kualana He manu hinahina nani ma ke alanui I hea lā ka hua e ʻanoʻi ai Aia lā i nā wāwae o ke ala Aloha pumehana kākou. Mahalo ka naue hou ʻana mai ma nēia wahi a me ka hoʻolohe ʻana mai pū i koʻu mau manaʻo, a i kēia pule ʻaʻale nō kūʻokoʻa he mau manaʻo koʻu e pili ana i ka haʻi ʻōlelo. No ka poʻe Iaʻu iho, ua aʻo wau i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ke kulanui wale nō, a ma ke kulanui ʻaʻohe papa e kūpaʻa nei ma ka haʻi ʻōlelo ʻana. ʻAe, a ua koi ʻia nō ke kū ʻana i mua o ka papa a haʻi aku i kou manaʻo ponoʻī ma ke ʻano i hiki, a ʻo ka nui o nā haʻi ʻōlelo i ʻano hoʻohanohano ʻia, ʻo ia nā haʻi ʻōlelo i walewaha a pueko. ʻAʻole naʻe ana maikaʻi ʻia ka mikololo lehua i koʻu manaʻo. Ua nānā aku nei wau i kekahi mau wikiō o ka poʻe Maori. ʻO kekahi, he kapa ʻia kēia wikiō Ngā Whaikōrero Whakataetae o te Rohe o Ngā Kura Tuatahi o Ōpōtiki. A ʻo kēia poʻe kamaliʻi o Ōpōtiki, a keu a ka nani i kā lākou haʻiʻōlelo ʻana no ka mea, ua paʻa, paʻa ko lākou mau manaʻo, paʻa ka ʻōlelo, paʻa ko lākou kūlana ma ka haʻiʻōlelo ʻana. A noʻonoʻo aʻela wau, He aha lā nā loina o ka haʻiʻōlelo Hawaiʻi? He loina paha, ʻaʻole paha. Ua maopopo ʻē iā kākou he kākāʻōlelo ko ke aliʻi, a i ka wā iā Kamehameha mā, ua komo nō kekahi aliʻi i ka haʻiʻōlelo. He mea kupanaha loa kēlā no ka mea, ma mua, ʻaʻohe aliʻi i kūkala i kona manaʻo ponoʻī, na kona kākāʻōlelo nō. A na ka poʻe hoʻopaʻapaʻa paha e kamaʻilio nui nei i kēia ʻano kaila kiʻekiʻe, eia naʻe, eia nā aliʻi kū nei i mua o ka lehulehu e like me nā ʻano aliʻi o nā ʻāina ʻē. A, a he kaila ʻokoʻa paha kēlā mai ke ʻano o ia mea he kākāʻōlelo, no laila, pehea lā kākou e pono ai? I nehinei, i kamaʻilio akula wau me kekahi hoa ma ka hana, a ua Haʻi wau iā ia, ʻo ia kekahi mea nele ma ka papa ʻōlelo Hawaiʻi. I koʻu hoʻomaopopo ʻana i nā haʻiʻōlelo ma koʻu wā he laepua ma ke kulanui, ʻo nā haʻiʻōlelo he keu a ka maikaʻi, ʻo ia paha nā haumāna mai ke kula kaiapuni. A ʻo kēlā mau haumāna, ʻo ka mea i maikaʻi ai kā lākou haʻiʻōlelo ʻana, ʻaʻohe o lākou makaʻu. Kū wale lākou a hoʻopuka wale i ko lākou mau manaʻo. Eia naʻe, ʻaʻole paha hea ʻia kēlā he mea mikololo lehua maoli e like me ke ʻano kahiko. Ua hiki paha ke ʻoi aʻe ka maikaʻi o kā kākou mau haʻiʻōlelo ʻana. A ʻo ia koʻu manaʻo no kēia pule, pehea lā e hoʻoponopono ai? Maliʻa, ke kuhi nei wau ua hiki paha ke nānā iā Kamakau mā a i ʻole ua hiki ke nānā i ke ʻano o nā moʻolelo i ka wā o ka hui ʻana o kekahi poʻe a hea ʻia paha he kūlana kiʻekiʻe kēlā o ka ʻōlelo makuahine no ka mea ʻakahi akahi ko lākou launa ʻana a ma muli o kēlā ʻakahi akahi o ka launa ʻana a ʻoi aku ka nani o ka ʻōlelo i ʻole e noʻonoʻo ʻia he hana ʻino paha ko kekahi i ka malihini, ʻeā, ʻo ia koʻu kuhi. Akā, i koʻu huli ʻana i kekahi ʻike hou aku e pili ana i ka haʻiʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻale paha nui. A noʻonoʻo nei wau he ʻano lāliʻi kēia i hiki iā kākou ke hoʻopihapiha i i nā ʻike like ʻole. A ua huli wau i kekahi mau whaikōrero hou aku a ka poʻe Maori, he keu a ka nani. Paʻa ko lākou loina. Kekahi he taiaha paʻa i ka lima, ʻo kekahi he wiri a ko ka lima. He mau hana kū ana i ko lākou loina. ʻAʻale wau ʻōlelo nei e hahai wale kākou i ke ʻano o kā lākou no ka mea, ʻai nō kekahi poʻe noʻonoʻo ana pēlā, a like loa ka poʻe a pau o ka Pakipika inā ʻike ʻia kekahi hana o lākou, a ʻo kekahi laʻana maikaʻi o ka haka paha, a hiki iā mākou ke ʻano hana aku me kēlā no ka mea, ua mau hoahānau kēlā na mākou, ʻAuē, ʻo ia paha, ʻaʻole paha, ʻaʻale wau ʻike. Akā, a ʻo koʻu kumuhana nui o kēia pule, makemake wau e hoʻolaha i koʻu manaʻo nele kākou i ka ʻike no ia mea he haʻiʻōlelo. ʻO kekahi mea e piʻi aʻe ka maikaʻi a me ka hanohano o kekahi ʻōlelo, ʻo ia ke ʻano o ka haʻiʻōlelo ʻana i kuʻu wahi kuhi. A no laila makemake wau e ʻimi aku kākou i nā kaila kūpono o ka haʻiʻōlelo ʻana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi i piʻi aʻe ke kūlana o ka ʻōlelo Hawaiʻi. I kēia manawa, ʻo ka nui o kākou e ʻōlelo Hawaiʻi nei he ʻano kamaʻilio ke ʻano. A he nani nō ke kamaʻilio Hawaiʻi, akā, ʻai nō a hiki iā kākou ke kū i mua o kekahi anaina me ka haʻaheo, me ka hanohano, a me ka haʻahaʻa, a hōʻike aku i ko kākou mau manaʻo pilikino i ka lehulehu ma ke ʻano nani ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia kaʻu mea e ʻano kūlia aʻe ai. A no laila, ʻo ia ihola kuʻu mau manaʻo no kēia pule. Makemake wau iā kākou a pau e noʻonoʻo i ke ʻano o ia mea he haʻi ʻōlelo, a pehea lā kona ʻano, a pehea lā kona kūlana, pehea kākou e hoʻopiʻi aʻe ai i ka maikaʻi o kā kākou haʻi ʻōlelo ʻana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi no ka mea ua ʻike ʻia he loina haʻi ʻōlelo ko kekahi poʻe pili i ka Hawaiʻi, a he loina haʻi ʻōlelo ko kākou ʻAmelika. No laila, no ke aha ʻaʻole i hiki ke kūlike ka ʻōlelo makuahine? A inā he manaʻo kou a i ʻole he nīnau paha, e ʻoluʻolu e waiho wale mai a i ʻole pane mai a i ʻole inā kamaʻāina ʻoe kelekiko mai iaʻu. Ua noa, hiki ke kamakamaʻilio ʻia a kūʻē ʻia a paipai ʻia kekahi kēia mau manaʻo. A ʻo ia ihola. Mahalo! E mau ka puana o nēia mele Auē, he iʻa na ke kaʻaholo Manu i nā ina he nani lā ʻeā Pulu puehuehu ma ke ala.